Yén lingga punika kadi surya kalawan bulan. Yén istri pawakan bulan, patut dengan lemeng peteng medal. Titiang mataken. Yén sunar bulan ngawe napi? Ada ngawe dayuh, ngawe tis. Mangkin Ratu ngambaken petapan bulan patut ning ngetis ri panjang nang ngudiang panes. Nah, bener to. Nah, bener né bulan nang ngetis, ngudiang panes. Kan gitu nggih. Wah. Nah, tujuh aja bang 10% kan. Mangkin mungkin sebenarnya. Titiang mataken ring Ratu Dayu. Bulan ngeneh ngenah ngemang sinar, masunar bulane, sira ngemang sinar. Nyén ngemang bulane sunar. Idang bulane mesuang sunar padidi. I Surya wén sing mulas, I Surya ngemang sunar jén bulan, bulane sing nyelah sunar. Nah, Surya ngemang sinar di bulan, Bang Tawang. Jani beban sunar, beban penerangan. Ngudiang sunar anggonne boya-boya. Oh, yén sunar anggonne boya-boya, yén dot ya sunar bang padidi, genset. Siap. Siap, boleh siap. Eh, Yang, ya, si ruang hijau. Kan orang ngomong gua.